jorot ekko bor pagocche gaccho tole thagodde. Sot bej jug, se guri guri juge bej hosto haba, botka pagocche gacchottun dojjo na, 10-12 at parok gurinei ekko etto monji mutte gaj elo. Ei je monji mutte gaccho goranot boi thedung. Thagode thagode jor anile tol iye prai iyeni biji, panit buri ejot thang. Thakke thakke indi mor gas di gelo, aduri hana oye. Te hotat gurinei pet pire udi, hokke hokke oseton oi jeyongoi mui hoi no parongor. Pet pire gotte, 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 belle belle utte pet piregan. Sange bajibar hono poribesh nei. Degabo ekkena thegeye joran. Thegeinei dege pojim mukke pojje pojje reni sange. Pojim mukke belan no dege, pung mukke reni sele belan dege. Ui por. Indi muroan no loye, indi uguredi murot rod bacche. Te sange muri no obo ar. Te suot hi gollung? Denedi attan sidon dilung, dole dale uttor mukke sire guri pollung, pojim mukke mu guri. Hajei mui jormo jormantore nana purowar bul gocchong, nana purowar pap gocchong. E papor phole hub dukko peyong, adeccho adeccho Buddho jormo oyon, koti koti poran bola mukto oyon, mui mukto oi jei no parong, mui bari paji elung. Hajei ecche mor noito pocche pocche margo phol pedung, a noi, muri gele oyo mui ajjo bongsot jormo loinei mui ekkore orohot odung. Ejanyen ekka odhistan gollung, odhistan no gocchong, ei chetona hin oi gelungoi mui. Odhistan no gocchong chetona nei ar, ene ene hoi no parong ar. E, se hoite, se din se ret oi je hoide mui hobor no pang ar. Suot bego hai dayo gelode, idu ecche de Biru Bander pittela, biye dogiri guri hedok, nangan olode Pacchung, dagonne guri mile bap. E sibe idu, dojjo nai ele udol hana babu dai goro ittur gele obo, lak paiyoi muro anye iyet. Bur banye gai gai te thedo. E thagorot hai bat, suge duge more sedogoi. Te bile adamot ekkan somossya elo, 5 din song gorot no tai. Ene bhantebo pijor goron, hono jagadi no degon, 7 din song. Hono jagadi no degon. Te hi olo bhantebo? Na hono ei lagattun gelo bhantebo. Ei dinek muge hobor dora jeyon, sekke joran thege ye pot botte rod bacche. Belan dubelloi sinneyo. Jeyon, jeine je, mui do ei sorol bade elung, indi pocche pocche je ugollung, oseton oine mui di je iye pedo iyeni pocche hi hoi no parong ar. Ei sidon de bade elung, sorol bade. Sedinne bel dubelloi, dubode dubode, hi pudu pudu manje hoda hon, sekkede chetona ecche de. Honne a, edok gulon hi mocchu, mili, guj no dele uj no tai, holloi pacchungi. Hoide bhantebo je hoide muri gelogoi. Ha, hoide, hi olo? Ekkene hoide hi gora jai? Hi bhantebore hoide mui hanat guri nim? Morabo nai retto idu sogi thebo, thik mang gottonne. Manjore, ja tui hobor degoi mui bhantebore sogi agong. Hor, se sunyong mui. Sekkede chetona ecche de. Jekke chetona ecche, enne, mui jeda agong, monot utte. Sedam baje chesta gollung, attani laribar, attani lari no parong. Thengani laribar chesta gocchong, lari no parong. Dak pacchettun tin sidor obar seyo, attan no lore, te heyan no lore. Heyan jekke no lore, te ei, jekke heyan no lore, sedokkani no lage, to ittu regodot bak guri paribi. Te jekke no lore hiyegan, te sirebo ekka ekka anye guri sange sirebo yo lari no parong. Te aguri seyo, anye aguri ne bek doro oi jeyegoi. Uttoni ekka lari paccho, te ene ene sirebo laccho. Sirebo yo laccho, pacchunge dekki. O bhante hoide age age hor, bhante o daba daba jeye pacchunge aja gocchegoi. Aja gurinei, te siboran huli di, attengani dori jai di. Bhogoban guri utte attengani ek sitte tani di, ek sitte muli di. Muli de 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 robo noi je, sokkun meli paccho. Te mello, sokku, attengani jekke tani de, muon noi je. Te attan alok guri paccho, anyori muon degei do. Muon degei duong, muon te anyori sibi dilo, anyori sibi di, sibi di di, aro ingiri nurolibo degei dong, nurolibo anyori te, te hoda hoi paccho. Hoda hoi pari ne pari, pacchungore honge more ekka tul. Tulle, simutte accho koranot, abuji royong ingiri, te belan duppegoi. Hoide bhante, ecche hoide sogita puribo ki na? Bhat gadi ani dim na, monge no hem bhat, sen Buddho mote hei no pare. Hoide dab ani dim, na, ani no di, more ei bhat ani, iya, bhat dab noi, more ekka pani ani de, oja pani habagi. Te pani ani dine pani habelo, pacchunge. Rettur olung, redo tok tok to jai. Angulura hamot dori se jegoi di. Je pori elung bol nei. Benne poitte mule lungegoi. Bhante, Buddho mot, dhormot age. Osuk ole bhante sromone, bhikkhu sromone era maj magi pare. Bhante haje, haje, haje. Se sinye ole 5 din purotte. 4 din sere oseton. Hoide hi hebo? Te mui hotte hacche guri mile ba. Iye ani dikkongor tui more. Jekke holli mor bari poran tak takke oye. Gom haddo hei no pele icche sombhoboto muri jemboi. Siyen hoyong. Borsa agede, se borsa duribar hure uri. Simi alu sak ar muris badi ani dikkolung mui. Simi alu sak bado pulot de muris badi ani dik. Iyen hele ekka bolo parapang hoyong. Jeyegoi. Jeinei je te hi goillo? Huro habile do pap oi. Huro habile sangadik pap oi. Te hurobo bile no habe. Ta pobore hoide bile bigaj bhantebo ejo jeda age. Hurobo dor dorine dori tanine gottonibo sini dibe de. Tanine gottonibo sini don etto mokko huro so, huro elakke satto elak ta. Habile pap oi di, no habe sini baje de de. Sinine sini, te, ei, hurobore bagolani pele di dai, dole bari era maj rani jane, te juj bane di. Emon guri di, era adomagun badottun bor dangor noi, hutte de. Niuj guri hudine huro era jujjo julle goda guli de battun. Ene ene sange pacchunge do hai hai, ado jadi ebar hoda. Noi je, udi sange, mada boja je udi, hiye hotta yeni uguredi gor toledi padol. Tade sange pichin deba, jate ogollong do. Ei iye, osetonor obostai. Te sange no obo. Gadongoi. Te gadi bette enne sora lambongoi. Gelung gocche. Amur hari hari hiju gocche jeinei je panit polungoi, gadilungoi. Gadi udoi jekke ejongor loi se murobottun, amur hari hari udongor li. Hoda pije buro, siborani puriyongoi doba sikke. Doi no parong bana puri puri anyongoi. Amur hari hari udongor li. Muro uyo udi puriyong, ekjon ese agede anya. Atok di aro, homba sela aro pejamu, bagge se age goi di. Ah, tui hi aro hongor mone mone. Te jekke delung, mui ejongotte amur hari hari. Thebar bol nei ar. Belan baluttur utti. Jekke anye guri teyo age te mui iri bojilo. Ah, tor hi oye baji hongor. Siyen no hoyo, bak hajong mujungedittun hoi pare, jogar parana. Pijedi ullenne. Bak pijedittun jogar palle pijedi ulle bak, mujungedittun ulle pijedi ulle bak tara. Baluk olode jinittun jogar patte ta mujungedi janne tara pijedi pije no pidot. Borak guri pijedi ulle lo gelo. Ejene je aro polungo anya sorol guri pori agong. Ecche mor hamakkai ayu pureye mora puribo. Iyen tarona gocchong, te pacchunge lungi. Lungine lungi, simi alu jak anye de dokkani, bado pulo de simi alu jak. Muri bajte anye de piyaj dola, gorine bajte ettoman obo muri bajte. Ebe obo, ettoman obo. Muri bajte. Ek hodai muri kom pokke at baba obak badi anye de. Ejo chitto ikko utpotti ola, pacchung to dokke bul nei. Muri bajte hai bile oni ettoman hai di. Simi alu jak hai bile ettoman hai di. Hoi ek bag uddu oi, muri bajjan he pureye. He purei ne pure, aro chitto utpotti olode, sette jotokkon sadharon dai sedokkon chitto bor agatte. Ah, pacchunge bari bul gojje, ettoman ani didung. Poille ettoman dinei hitte ani di mone mone hongotte. Hai bile ettoman hai di. Jekke hoi ek bag ude he pureyo, ettoman ani do pacchunge bari bul gojje, bojan bololung. Siyen helung, se loge aro bhat kha. Ene, jare jelano ekka sot bocche, te sot obo loi diyan pang. Hi sot pang iyen? Iyen giri jibonot keyo mui ei sot ta. Poa dojjo. Aro nei do, gajo sabat. Te, ijeb gotte gotte hi heyong monot no udi. Babongor, babode babode. Hotat guri monot icche huro era, huro jus. Nicche idu beja hine no, hamakkai pacchunge monange habidi, hurobo. Te huro dole battun reni sange, oi, guri guri hudi dede. Oda jul guli di. E helung. E heinne tobe bojan bol oye, seni hebeni. Te monange habide porman peinei pet boron bhat hei no panga. Je aro balukko helungun bhat, tobe alu pada, muris bajje je, sedinne je ajjero haja haji heyong. Karon sedinne ole 5 din song oboiddo. E he, bol olo. Bol oinei, pacchungore honge, idu ai hongor guri mileba. E jeinne je, ei sinne ek side boide heyonge bhat. E jeinne mo te huro hap pocchoi di. Noi do bande or habi no dong do. A huro era docche hongo. Hoide bande siyen je hoide pap ole hoide mor obo, je no doja bande tore baji palle bai punyo obo. Na siyan no guri jar hongor. Ei te ham no ai. Te gelung. Ene tar helli di mane hobor dere goi, benne hor ine te jeyo. Tattun huro elakke mama sattu. Mui more bhat de dege, bhat poille huro une pede handoi. Sinye jeyong sangoide huro. Ikkuyo nei hurogun. Ui lorei re de. Hakkon bade jekke lorei di, te je ene ene, ingiri bad dede ta jibe huduk guri sabekko indi anjong samichon dede. Huduk guri het gorette sabekkot, sabekko huduk guri tole pele indi anjong. Battun te baredi pocchon. Pocchon o daba daba hurogun sobo lungonni. Sobo lunge ikko nei. O, ikko na thangojje de. Te, dagilung. Mo te guri mile thoabe hudu? Hoide bhante, indi jeye. Ui polli age hoide. Monge moi dukka jebatte hoi. E jeyong jeinei je, siniyo simi alu sak, minuni, uji ujoi duon, helungoi gulo hodok. Ai pacchungore dakkong. A guri mile habong, a huro boye happoi, no habong hor bhante. A habile paboi muiyo hor pang hor. Toma nange hoide indi dorine hoide sinei de diba pude hor. Aro siyen do boiyot lega nei hor, sinile paboi siyen do lega nei hor. Hono bhantettun sromonottun no sunong, huro sinile paboi siyen mui no sunong do hor. Aje hoide sinine habiyonge hor bhante. Ei siyen holo, hi hobar age ar manuj. E te, sittun dorine, sinine bile habiye de. Sanye manuj agon. E singiri jekke rolung,